Settur er síðasti borgarstjórnar fundur þessa kjörtíma bils. Þriðjudaginn 3. júní. Það hefur verið ákveðið að tillaga 1 og tillaga 2 eru nú lagðar fram allra borgarfulltrúa meiri hlutans. Og við byrjum á fyrsta dagskrálið. Tillaga Samfylkingarinnar og Bestaflokksins vegmyndir eftir Erró í Breiðholti. Og þá tekur tillöguflytjandi borgarfulltrúi Einar Örn Benediktsson fyrstu til máls. Frú forseti og ástkæra borgarstjórn. Ég er mjög ánægður með að titlinum á þessari tillögu væri breytt og ég þakka kærlega fyrir það að það var komið að það hafi verið gert því að þetta er sérdeilis ekki mín tillaga, heldur er þetta svona tillaga sem að ég vonast til að allir í borgarstjórn geti sammælst að vísa áfram. Við samþykktum menningarstefnu hérna ekki alls fyrir löngu og í henni getur að það eigi að fara að athuga og setja upp almennlega stefnu útilistaverk í nær umhverfi okkar allra. Sem hluti af þessari menningarstefnu þá vorum við líka með í framhaldi af samþykkt menningarstefnu hérna í borgarstjórn að þá var í gær á síðasta fundi menningar og ferðamálaráðs þá voru samþykktar aðgerðir í tengslum við menningarstefnuna og ég ætla aðeins að útlista það að það var það gengur stundum undir nafninu menningarpokin eða listakista eða menning fyrir alla. Og þetta er sem sagt menning fyrir bara alla, það er að segja á menning aðalega fyrir börn. Og fyrsta verkefnið snýr að barnamenningu. Síðan var líka samþykkt sjóður til að sækjum styrk til þess að fá ljósmyndir í bækur sem tengjast menningarsögu og minnjum Reykjavíkur. Einnig var samþykkt framlag til borgarbókasafnsins til þess að hefja innleiðingu á rafrænum bókum eða útlánum til þess að fá þetta í eitthvað form. Einnig var samþykkt til að standa að menningamerkingum og síðan það sem að mér finnst kannski mjög spennandi að það er að byrja á rannsóknum hagræn áhrif menningar í Reykjavík. Þær tölur sem hefur verið að notast við eru oft frá 2008-2009, þannig að þetta er svona mjög vert rannsóknarstarf fyrir okkur til þess að hafa aðgang að til þess að skilja í raun og veru hvað menning er og hvað hún er að gera fyrir okkar samfélag. En nú ætli ég að snúa mér að þessari tillögu meiri hlutans, þar að segja Samfylkingar og Bestaflokksins. Og tillagan er svo hljóðandi. Borgarstjórn samþykkir að ráðist verði í nauðsynlegan undirbúning svo setja megi upp vegmyndir eftir Erró í Efra Breiðholti. Listamaðurinn hefur boðist til að gefa Reykjavíkuborg höfundaverk sitt fyrir tvo veggi í þessu skyni og yrði þetta til þess að breiða út list í opinberu rými utan miðborgarinnar, fegra Efra Breiðholt og auka stolt íbúana af nærum hverfi sínu. Listasafni Reykjavíkur er falin umsjón með undirbúningi, svo sem að gerð kostnaðaráætlunar, öflunar nauðsynlega leyfa fyrir umrétta veggi og áætlun framkvæmd verksins. Nánari útfærsla og kostnaðaráætlun verður lögð fyrir borgarráð. Í stuttri greinagerð kemur fram, með leyfi forseta, Erró er vafalaust þekktasti myndlistamaður íslensku þjóðarinnar. Hann hefur sýnt Reykjavíkuborg og listasafni Reykjavíkur einstakan rausnaskap með því að gefa verk sín safninu. Erró er jafnframt heiðursborgar Reykjavíkur og yrði það mikill fengur að fá varanlegt listaverk eftir þennan ástsæla listamann í almenningsrými borgarinnar. Verk Errós hafa verið sýnd á mörg helstu söfnum Evrópu og víða heim. Vegmyndir hans prýða merkar byggingar í mörgum borgum og hafa reynst mikið aðdráttarafl og aukið á umhverfisgæði. Þetta er sem sagt tillagan sem að hér er lögð fram og vonast ég til að allir í borgarstjórn sammælist að vísa þessu áfram í frekara kostnaðarmat þannig að á endanum þá getum við fengið að sjá tvö frábær verk eftir Erró í Reykjavík í Efra Breiðholti. Takk fyrir.
hefur borgarfulltrú Einar Örn Benediktsson lokið máli sínu og þá tekur næstu til máls borgarfulltrú Júlíus Vífill Ingvason. Forseti ágætu borgarfulltrúar, ég vil bara fagna þessari tillögu borgarfulltrúans Einars Arnars Benediktssonar og sérstaklega þó vil ég fagna og þakka fyrir að Erró fyrir það að gefa borginni svo höfðinglega gjöf og að gæða lífið hans listaverkum upp í Breiðholti. Það leitar aðeins á hugann hérna og leiði mér það með leiði forseti aðeins að minnast föður Errós vegna þess að hann hefur gert slíkt í sama. Og við höfum víða borginna listaverk eftir Guðmund Einarsson frá Miðdal, það sem til dæmis að líkna og lækna sem á Landspítalanum. Hér í Pósthússtræti mjög fín mynd af landnemum, lágmynd, í sama húsi og kaffi Parísari. Og svo höfum við myndir eftir hann bæði í Þjóðleikhúsinu, Háskólanum, hér út í hérna Víkurkirkjugarði og víðar. Þannig að faðir Errós á mikið í Reykjavík og Reykjavík á mikið í honum. Og nú Erró kominn eiginlega á þennan sama stað, hann kominn út í almenna opinbera rými og það mikið fagnarefni auðvitað með allt verum hætti, en þeir eru ólíkir listamenn, þeir eru tveir feðgar. Þó ber auðvitað að geta þess að Erró hefur verið mjög aðgengilegur öllum Reykvíkingum og Íslendingum í gegnum tíðina. Hans listaverk eru til á ótrúlega mörgum heimilum og þá bæði sem frumverk og líka sem eftirprentanir og sem grafík og svo framvegis. Þannig að ég bara tek þessari tillögu borgarfulltrúans fagnandi og við borgarfulltrú á sjálfstæðsflokksins munum auðvitað samþykja þessa tillögu og vonum að hún verða veruleika. Þá er borgarfulltrú Júlíus Vífill Ingvason lokið máli sínu, þá ekki fleiri hvatt sem hljós undir þessum. Jú, borgarfulltrú Einar Örn Benediktsson, gjör svo vel. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég fagna því að þessi tillaga hljópti þennan góða hljómgrunn og ég býð spenntur eftir að sjá niðurstöðuna og hvernig þetta muni líta út. Ég geri ráð fyrir því að þetta sé í síðasta sinn sem að ég standi hér og þá ætla ég bara að fá að þakka kærlega fyrir mig þessi fjögur ár. Þetta hefur verið góð ferð, frú forseti. Og það hefur verið gaman að vera í besta flokknum hérna og notið þess í hvívetna að vera í besta flokknum. Ég vil fá að þakka samfylkingunni þessa vegferð. Ég ætla að útskýra að þetta bannorð í besta flokknum að segja vegferð. Í hver skipti sem einhver segir vegferð. Það baulaði fólki yfirleitt alltaf á okkur. Þannig að nú ég búinn að gera sekur þrjú baul með því að segja, já, þannig ég ætla ekki að baula meira hér í pontu, en ég ætla líka að þakka ykkur öllum borgarfulltrúum kærlega fyrir þessa viðkynningu. Þetta hefur verið mjög gaman og skemmtilegt, endunærandi og ætla að fá að fylgjast með ykkur og veita ykkur öllum aðhald úr fjarlægð, hvar sem ég verð, af því að ég verð á internetinu og ég sé ykkur alltaf. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrú Einar Örn Benediktsson lokið máli sínu og þá hafi ekki fleiri kvart sér hljóðs undir þessum dagskrálið og telstu umræður lokið. Við berum tillöguna upp. Þeir borgarfulltrú sem samþykja hana vilji gefi merki. Hún telst samþykkt samhljóma. Forseti hefur ákveðið að annar dagskráliður og þriðji dagskráliður umræða fari samhliða.